Tabe' iate inan ero' la taroba, la tapakende langngan. Iato kamu lo' boko', male pokomi talo pennala parring. Male pokomi mi pite yang parangan di te papa ini. Kasoya. Male malassu allo. Satu, dua. Tes mic. Oh, melomo. Iamo pa'poraianna. Oh, ini mai. Mau angkat merah, meringan tu nak. Dirundunan tu ada' sitetena mangaluk tia, na totemo sakka' tu pa'kamase la tatarima, napasakkarangki' mintu' keluarga, mekomi tatimangi kurre sumanga', ta massambayang. Lan te ma'tangngallo totemo Puang, tontokan rampo mengkarapa mati' olo mala'bi'mi, ussanda tonganni tu mintu' mamasemi sia pa'kaboro'mi, tu tontong mipapayan tama lan te keluarga, lan te inan kamasussan, na totemo Puang lan te inan la diangkaran tu sara' sitetena mangaluk pia. Totemo Puang napasakkarangkan keluarga tu sangkalamma'na batang kaleki lendui pa'kamaseammi, Tolo la kitarima, o Puang, passakkei, passakkei tu kualang kaleki untarimai, denno upa' na mendadi kamattotoran baru, kitontong matoto' sia batta', umpatarru'i te mintu' sara' tu la jangkaran, la'bipa tontong mengkarapa mati olo mala'bi'mi. Passakkei te mai lima mangka ungkarangi, o Puang. Lan sanganna Puang Yesu, kitimangi kurre sumanga' tu pa'kamaseammi. Amin. Langsung kemana tu? Kami renteta. Enggak.